Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da, amma ba'du. Kito hormati guru kito nan basamo, nan manetap maulangi kaji di siko, yaitu adiak ambo Tuanku Labai Sati. Namo baliau tidak asing lagi bagi kito, yaitunyo Tuanku Rama Ya Rasul, gala baliau Tuanku Labai Nan Sati. Seterusnyo, yang ambo hormati para imam khatib, labai pagawai, yang alhamdulillah malam kini hadir di Masjid Jami Al-Barokah, Kampuang Tangah, Tanah Tumbuah, Kecamatan Nan Sabaris. Iyo tu. Masih anam lingkuang dak? Nagari Kutaji. Ya. Kuretaji tu bahaso urang tuo-tuo, Kutaji ni. Memang itu bahaso tuo. Tulisannyo Kuretaji, tapi bahaso urang tuo-tuo Kutaji. Selanjutnyo yang menghormati, tantu sajo pasti induak-induak dunsanak ambo, orang tua, wali murid atau santriwan santriwati, dan kamanakan-kamanakan yang hadir, anak-anak sekalian. Ambo berulang-ulang, Bapak Ibu, sangaik sanang bana hati. Walaupun baliau ribuik bana, ya, tapi bahagia awak rasonyo, Ibu, anak-anak awak bisa mangaji. Untuk itu, anak-anakku sekalian, adik-adik atau kamanakan-kamanakan, kalian adalah ka manggantikan. Caliak lah, pado bilang gua, papak kosong aja. Nah, kalian lah kadang nanti di mano juo tingga, kok jadi urang sumando, kok di rantau, kok di Jakarta, jan biarkan musajik tu kosong dari laki-laki. Kok liak lah, kok lah jalai imam katik ye ko nya. Kama mereka marantau sadoalah. Sengajo ndak pakai mic, saya terang deh ka dalam. Mamak liak tu lah makan goreang ciek sorang pado kalian tu. Awak dia lah ndak makan goreang awak, sanjo makan goreang. Baik, bapak-bapak dan ibu-ibu, sidang jamaah masjid, jamaah Jami Al-Barakah yang ambo hormati. Partamo sakali, mari kito basamo-samo malam kini. Mungkin kito dalam suasana kemerdekaan ini, Bu. Kini baru tanggal 18 Agustus. Kemarin 17 Agustus, hari istimewa bagi negara Republik Indonesia. Kito sebagai warga sanang hati. Walaupun ndak sato na awak upacara, ndak sato na mamanjek pinang, ibu-ibu sato mamanjek pinang tadi. Cubolah pikia-pikia, dibuek pinang, batangnyo dikikih licin-licin. Tu diagiah lo gomok, tu dipanjek lo dek awak. Kiro-kiro manga awak namonyo tu. Apakah itu dikatokan mengisi kemerdekaan? Ambo raso ndak cocok deh. Kok ndak dikabek karupuak. Ah, tu dimakan basamo-samo model ko a. Tu urang galak mancaliak. Jadi, sebenarnya mengisi kemerdekaan, mensyukuri kemerdekaan itu bukan dengan mamanjek batang pinang, bukan dengan makan karupuak, bukan dengan bapacu karuang. Awak kan itu nan tradisi di awak kini. Mamanjek batang pinang, dah tu makan pacu karuang. Wah, pacu karuang tu golek-golek ko, saudara. Adi jumbo caliak tadi amak-amak ko ndak ado satu pacu karuang tadi dah nak. Ha, lah santiang awak tu. Ya. Iyo, onjak-onjak lo, eh. Tapi kalau dimaknai apa ini? Urang daulu mancari kamardekaan tu jo darah e, Bu. Darah e batabuan parang. Kalimah takbir nan nyo angkek di medan perang. Ah, tu dek awak kini, babuek bagalak-galak, babuek bapacu, makan karupuak, panjek pinang. Ambo panjek pinang ko kan simbolnyo tu ko kan, anu, persatuan. Persatuan basamo-samo. Tapi cubo bupati suruah panjek batang pinang. Cubo bupati lah, Bupati Padang Pariaman, Bupati Agam, Bupati Tanah Datar, Bupati Payakumbuah, cubo panjek batang pinang. Jan kami alui-alui ko, kamu ndak suai, Bapak Ibu. Cubo anggota DPR tu suruah panjek batang pinang. Cubolah, cubolah kok iyo. Ha, jadi jan, ambo ndak mambangihan, ndak lo marah doh, panjek batang pinang tu bagus. Tapi baa kok awak nan aluih-aluih ko? Ambo ndak. Kadang-kadang maoh ibu yo, sudah tu beko dibuek orgen malam. Dibuek orgen tu beko mangundang maksiat. Partamo sakali wanita-wanita ndak babaju tu doh. Lai ndak babaju tapi ayo ni nampak je. Baju a namo itu. Nah, jadi oleh karena itu, sedikit pemasukan di awal pertemuan ini, mari kita syukuri hari kemerdekaan ini dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Salawat beiringan dengan salam yang mengandung kemuliaan dunia dan akhirat, samo-samo kito sampaikan kapado arwah junjungan kito, yaitunyo Sayyidil Mursalina Mustafa Muhammad, lagi Nabi Besar Mustafa Muhammad wasallam. Mukadimah cukup sedemikian, Bapak Ibu yang menghormati. Kini kito masuak kapado kajian kito. Allah Subhanahu wa Ta'ala mamulentahkan kapado seluruh urang yang beriman supayo mentaati Allah. Dalilnyo Quran, "Ya ayyuhallazina amanu atiullah." Hei. Kato Allah, taati Allah. Joko, Joko. Sia namo ko? Kama caliak. Hei. Caliak Buya, Buya caliak ya. Jan caliak kawan-kawan. Belajar kalian disiplin ya. Guru kalian duduak situ ah. Kalian maingong-ingong je liak kida. Nah, ibu-ibu, apak-apak yang menghormati. Perintah Allah itu bukan untuk menguntungkan Allah. Untung siapo? Untung kito. Contoh, awak disuruah dek Allah mentaati Allah. Atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Perintah ini untuak kito, untuangnyo awak lo pek. Bukan Allah bauntuang. Ambo pernah contohkan, kalau awak manyuruah urang maambiakan awak aia, sia dapek aia? Urang nan manyuruah dapek aia atau urang nan maambiakan? Yes, urang nan manyuruah. Tolong ambiakan ambo aia lah. Ado ambiakan aia ko, ambo yang bauntuang. Tapi kalau Allah manyuruah awak dunsanak, ndak Allah bauntuang doh, awak bauntuang. Tapi kenyataan di lapangan kini, mereka tidak mau. Nyo anggap si Allah tu siapo? Cewak Tuhan tu sia? Cek awak Tuhan tu budak awak ka magiah awak makan, tukang agiah awak rajaki, tukang iduikan awak, tukang siapkan oksigen, tukang siapkan fasilitas untuak awak. Cek awak itu. Tuhan tu Sang Khalik yang manjadikan kito dan manjadikan seluruh yang ka tajadi di kito dan manjadikan kasudahan kito dan manjadikan sagalo nan butuah awak. Tu Tuhan pangkek e. Hanyo lengah-lengah cangok aja. Oh, ndak ado lah azan musaji wah, ndak ado, Bapak Ibu, yo. Ndak ado ungku lai, ndak ado labai lah, alah, kosong lah. Sia nan ka kasuruah lai. Hayya 'alas shalah. Iyo. Ndak ado mak bila, ndak ado mak labai, ndak ado mak gati lai lah. Kosong sanak. Walaupun urang nan maimbau azan, walaupun bila katik labai maulana maimbau urang solat, sebenar pada hakikatnya adalah panggilan Allah. Apa? Ini, aduh, kaduo dah. Sabananyo ndak pakai kona ka tadanga nyo ndak? Tadanga suduik tu ni? Uni suduik tu tadanga ni? Masih nampak ambo kan? Kok ndak nampak? Yo lah baik duduak aja lah. Kalau bakabek-kabek wak ni. Kok batali-tali wak ni. Nah. Jan dipacikan tali ajo. Kok dipacikan tali, mudo je kan. Ah, ulang baliak. Tadanga sampai ka talingo awak. Sampai ka umah awak suaro tu. Tapi kenapa tidak bergerak, Tuangku? Kenapa ndak panuah masjid, Tuangku? Tako ambo maliek di Tanah Suci tu nah, di Makkah, di Madinah tu. Malempah, ndak tamuek urang. Nyo ndak kampuang lah di situ deh, Bang. Kampuang jauah-jauah. Kok awak di kampuang awak, di tanah tumbuah awak, di tangah padi, kampuang tangah awak, di Kutarji, ya, namonyo? Yo, Kuretaji awak, Piaman awak, awak punyo kampuang awak, bersertifikat tanah awak siko. Tapi dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap waktu, ado guru, ado tuangku, ado ustaz, ado imam, ado katik. Kadang-kadang kita lupa bahwa yang dihimbaukan di urang di masajik adalah panggilan la ilaha. Di yang mamanggia tu dilahianyo urang, dilahia ko kamanakan bantuak e nan nampak dek awak urang. Ni tahu dek kalian urang? Urang, urang. Kalau Piaman ko ado nyabuik urang. Kalau disabuik urang, tadanga urang canggih lo, di bahaso ka asli awak. Urang. Tapi pado batin, pado hakikat, hakikat ko, pado subana e, itu panggilan Allah. Memang suaro urang tadanga, "Hayya 'alas shalah." Tadanga awak suaro urang. Tapi katahuilah, nan urang mamanggia tadi adalah panggilan Allah, mari solat. Tuangku, kami herannyo mah Tuangku. Malah bacaramah Tuangku, malah bacaramah ustaz, malah bacaramah. Pasti sumbayang, pasti masuak Tuangku. Ah, masalah Tuangku, tahukah dunsanak ambo? Sumbayang tu tando awak batuhan ka Allah. Tu mangko ndak panek-panek muncuang sutaik-sutaik tu mangecek tu. Solat. Puaso ndak bara na acok dibahas dek ustaz dek tuangku tu. Haji ndak acok na dibahas tu. Umroh sagalo macam. Zakat ndak acok na dibahas. Tapi kalau masalah sumbayang, Iyo ndak pernah tempo nampak dek ambo doh. Siapapun ustad, kadang-kadang mayoritas, 80% masalah sumbayang tetap ditekankan. Kenapa? Orang yang sholat itu, Bapak Ibu, hidupnyo teratur. Contoh, sumbayang kalau di siko subuah bilo, sanjo apo pagi? Ha, tu kan teratur nian pado ande tu. Satiok sumbayang subuah, alun ado urang mambuek luhua kini dah. Maja apo tu ko? Maja awak teratur. Jago jam 5. Sumbayang kini jam 5 lewat saparampek. Sudah awak sambayang subuah, awak berzikir, bertasbih, bertahmid, bertahlil. Kalian disuruah dek buya kalian, dek ungku kalian sumbayang subuah ka masajik ko? Yo bana lah ko. Sakali saminggu nyo ndak? Didikan subuah nyo ndak? Ha, sudah ko ndak sakali saminggu deh doh. Sudah ko tiok subuah lai. Tiok subuah lai, jadi santri kalian lai. Nah, sakali saminggu suruahnyo mambaco anu, mambaco ayat pendek. Baco doa, tu didikan subuah tu. Sudah ko ditingkek dek guru kalian lai. Subuah, tiok subuah ka surau sudah lai. Ndak amuah urang banyak, oh, sudah lah. Awak ajo sumbayang limo kali samalam lai. Anek ware lai. Urang kabekan namonyo. Yo, ambo di pondok, santren, Santren Nurul Yakin Sewarin Al Ma'arif dikenali tu. Tiok wakatu. Tapi ndak ado mota pado kalian ko doh. Tibo lah sudah azan, duduak. Ah, tu paliang-paliang salawat laki, oh, ungku tibo. Ah, dah tu beko sudah sumbayang, baco la hukum samo-samo. Baco la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu samo-samo, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaikum sampai samo-samo, sampai Allahumma anta samo-samo, samo-samo sudahlah. Ndak ado mota-ota, ndak buliah mota-ota. Kenapa? Itu akan mambiasokan kalian nanti lah gadang. Nah, diulang liak ibu-ibu, dunsanak ambo, ibu-ibu, orang tua wali murid yang ambo hormati, apak-apak semua sekali ya. Nah, jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita kewajiban solat. Ya ayyuhallazina amanu aqimis salah li zikri. Wahai orang yang beriman, dirikan solat supayo takana Tuhan. Bagano je waktu itu. Tongko, indak nak sumbayang wak tongko, baa tongko? Ndak baa, ya dak? Ndak sumbayang wak baa? Lamak jo makan awak nampak dek ambo nyo. Banyak jo razaki wak nyo. Baranak jo wak tiok minggu nyo. Indak ado mambek, ya dak? Kadang kan banyak urang mode tu. Mambagi malokasi mode tu. Aceh tu si anu tu ngku ndak sumbayang doh, ngku banyak pitih pado awaknyo. Si anu tu ndak ado ka surau-surau doh, ngku bali oto baru gai ngku. Si anu tu ndak ado sumbayang doh, ngku batambah lapang rasaki e. Awak urang tongah tunggik ka surau doh, ngku payah iduik ko. Pinang ndak dibali urang kini doh lai. Pinang murah. Alah murah lai. Pokoknyo lah sagalo kambie turun. Iyo tu, iyo jo rago-rago e turun kini ni. Tanyo survei lah ko ka bakambie awak di Piaman ko, ah. Biaso kambie 500, kini kambie 18, 2000 dibali urang lai. Alah nan gadang-gadang e tu. Iyo. Ah, susah awak je nak awak baconyo. Bansaik awak nak awak baco, payah awak nak awak baco. Samantaro awak lupo bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala manyuruahan awak manyambah Allah. Ah, kecek Tuhan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Dan tidak akan Aku jadikan jin dan manusia kecuali hanya untuk menyembah kepada Aku. Mau dunsanak agak kasa saketek. Kalau ado urang di ateh dunia ko, ndak amuah manyambah Allah, ndak sumbayang doh, sabananyo ndak jadi urang dek itu doh. Jadi ancak tu. Jadi kecek Tuhan, "Ndak akan Aku jadikan manusia dan jin kecuali untuk menyembah kepada-Ku," kecek Tuhan. Berarti kalau awak dijadian Tuhan untuk manyambah Allah, kan urang tu. Tapi kalau ndak manyambah Allah, sabananyo aturnyo awak ndak jadi urang dek e doh lai. Jadi awak dek e tu. Ah, iyo jadi babi dek e tu mah. Iyo. Jan main-main lai, Ibu-ibu yang menghormati, sajelas tu ayatnyo, katai jalai hukumnyo. Ndak akan Kujadikan kalian semua, jin dan manusia, kecuali hanya untuk menyembah kepada-Ku, kata Allah. Kiro tibo dek tu dunia asiang-asiang karajo. Umah diparancak e, ladang dipalaweh e, bini di, antah ko dipapangah lah. Tantu dah buat tu dah. Padahal tujuan Tuhan menjadikan Anda bukan untuk itu. Bukan untuk memperkaya diri. Silahkan, please. Mau kayo, silahkan. Mau babangkek, silahkan. Mau sagalo macam, silahkan. Tapi sadari dan ketahuilah dunsanak yang hadir bahwa zin anin. Kemudian sagalo nikmat, sagalo yang kamu makan, sagalo yang kamu minum, sagalo yang kamu lihat yang rancak, sagalo alah diminta pertanggungjawaban nanti di akhirat. Masuak kalian sado alah. Anak-anak buya nan gagah-gagah, wah. Nan kadang tak leh ko. Ko ka mati leh ko. Nah, tu, ibarat jo ketek. Kalian ka gadang, kami ka mati leh ko. Aleh ko lah tuo, lah 45. Kalau mamak kalian ko lah 60 mua aja. Ampia. Lah 63 je. Patuik lah putiah jangguik je. Ah, ya. Ah, ko leh, anak-anak buya ko. Kamanakan-kamanakan ungku ko leh ko nan ka gadang ah. Kalau kalian ndak ado baragama, kosong, nanti lah gadang lah ka jaleh jo kosong sajo nyo kalau ndak ado kalian baragamo leh. Inilah nampak dari hasil ko. Ya, ndak musajik awak ya doh. Caliak musajik-musajik lain. Pariaman ko, buliah survei bisuak pagi. Ndak musajik awak je survei, musajik Katimbuang gitu ah. Pai musajik-sajik lain gai, caliak pagi bisuak. Bara urang nan jagonyo, nan jago untuak sumbayang. Kalau jago untuak ka manggaleh ka Kutaji, ari Sinen satangah 4 lah jago emang. Jujuang tapai sagalo macam ka Pasar Kutaji dah. Kalau ka untuak ka manggaleh, mancari masalah urus kopo sabana. Iyo, kalau ka urusan dunia, jan dibaco lai, Tuanku. Dulu jago e pado ayam. Ayam jago duo kali samalam, ai, bo. Nan partamo jam 2, bakukuak ayam. Ajo liek ado bakukuak ayam jo. Ayam, ayam, apo deh jo? Asiang lo ayam e deh. Iyo bana ayam, jam 2 tu, ah, ande-ande tu tuo tahu tu. Sakali surang bakukuak tu. Sakali surang. Kalau jam 2 tu. Baa ndak baulang-ulang kukuak dek Tuanku? Karano ayam tahu, kukuak sakali itu hanyo solat sunnah saja. Sunnat tahajud. Pado malam hari tahajud, ado Qurannyo. Dijagoan dek ayam. Sakali surang ayam bakukuak sakali liang nyo, Pak. Ndak jago adi, ndak diam aja itu nyo. Ah, beko lah mulai jam 4.30. Kalau itu ndeh laki siang badidik tu ndeh. Ndak sakali surang ayam tu bakukuak. Ayam baraja aja jo kati. Ah, bakukuak jo lai. Iyo, serius, itu fakta. Tanyo cek Tuanku. Oh, ni pagalakan mau maleh mau ngaji. Labiah wakatu ko nak. Pertanyaannya, kenapa di wakatu lah 4.30 tu sampai siang ndak barantinyo lai, Ngku? Kenapa? Karena ini menyangkut kewajiban. Wajib jago, wajib solat, ndak bisa ditawar. Bekolah, bisuak je lah. Sumbayang subuah nan kini tu, sumbayang subuah pagi tadi tu, untuak pagi tadi, ndak bisa diundur bisuak. Kalau kini misalnyo ni, bisuak lah bayia utang ni kumpul kaduo, ya, bisa tu nyo ndak? Wah, ko bautang ko 5.000 sapagi ka Rudi. Kiro e ka Rudik, kini awak ndak pitih doh jo ka Rudik, je awak. Ah, ambo bisuak je mambayia ka Rudik, ambo sakali tigo eh. Kok baka Rudik, awak kan ado kini pitih ka Rudik. Disalang pitih sajuta, manimo 900, mambayia sajuta 300 dijapuik e tiok ari ka umah wak. Amuah lo wak tu. Ndak ongok raya awak namonyo tu. Tadi adiak ambo pulang pakai pitih jo. Baa ko mamakai pitih awak ko no, no, no. Dipakai pitih ka Rudik dek jo sajuta, manimo 900 dek jo nyo, mambayia sajuta 300 je. Ah, tembak lah paja tu tantaha karajo tu nyo. Disalang sajuta, kok lai manimo sajuta. Salang sajuta 100 agiah nyo. Ah, tu mambayia tiok minggu ko bara-bara pokok, tabayia sajuta 300. Ndak urang tu masalah awak, awak masalah mangamuah awak. Tu baa lai Tuangku, kama awak ka batenggang, tapaso awak manyalang mah. Baranti ge makan pado tu, pado makan riba tu. Ah, ti makan lo, eh. Baa ndak batanak kini, pihak awak baranti makan razaki abih pado makan pitih riba. Baranti makan nak ka mati je dah. Baranti makan 2 ari tu. Aia je minum model ko ah. Ha, minum je aia. Ambo disuruah lo, Pak Ibu. Pernah baranti makan sahari, batuka jo jariang. Ado jariang sampiang surau tu, ah, tunjak jariang tu baabuih-abuih, jariang makan dia. Dah mati lah. Ndak ado dikabek ke jariang lah. Tahu dek pakiah tu, kan dek bansaik awak, Tuhan Allah ibo lo mungkin, eh. Nah, jadi ulang baliak kaji, Bapak Ibu yang berhormati, di ma kaji tadi Tuangku, solat. Di sumbayang nan limo kali samalam ko, harga mati, Pak. NKRI harga mati juga. Wajib kito miliki, wajib kito merdeka. Tapi sayang, Bapak Ibu, merdeka tu artinyo bebas dan sanang. Kiro kini awak lah merdeka, tapi payah pado sabalun merdeka, tarang ado boleh. Alun merdeka dulu lai ndak tagah ko napa payah iduik dongko. Lo ado bautang 50 juta sakapalo lai doh. Kini dietong utang awak ka lua nagari tu, bo, ado nan manganduang tibo ka ndak? Urang manganduang tu anak dalam paruik tu lah tautang 50 juta sajo. Nyo mamarah ado jo kini ko lai. Sai lah lai. Jo mati, ah, pikian talai mati, abih carito kan. Suah kubua dak ado bayia utang. Ah, ko nak ka bayia utang nanti ka. Oh, pajak lah ka naiakan, sagalo macam lah. Ah, itulah. Ah, ko lai jadi e Tuangku. Ah, katialah karajo Tuhan Allah tu. Kini kito ngaji untuak ka dibao mati lai. Baa caro e Tuangku, ndak pandai awak caro e tu lai. Inyo nan mambautang, baa lai bagak ne. Awak dek karano awak lah talancong cadiak bana. Awak kalau talancong cadiak ko dialui urang. Santiang sangaik. Oh, main HP, main HP jo, main HP jo, main HP jo. Alah, lah takicuah kini. Urang main HP galeh online. Awak manggaleh dak tajua galeh awak doh. Galeh tajua. Galeh awak jak pagi manyo mananguik je di pasa. Tajua kawih duo ampek ribu. Lah, suo kadai sakian, limo tak 2 bulan ni bangkrut lai. Urang main model ko manggalehnyo. Awak anak-anak awak ko, main HP, main HP, main HP, ndak dapek ka kali tujuah deh lai doh. Main HP lah bagus, tapi agiah wakatu aja sampai andi awak deh. Kini awak lah tingga, Bapak Ibu, lah taici awak. Dek kemajuan teknologi canggih, urang-urang pagunoan teknologi tu, nyo manggaleh dengan online, nyo paket jo sagalo macam, pitih masuak dek sadolah. Mancaliak ape jo, inyo jo dapek pitih lai. Alah, dangalah kini, pedagang awak di Jakarta, di Medan, di Pekanbaru, payah kini ko. Ndak jua bali Tanah Abang. Manga jua bali, urang jua bali urang. Share langsung, pakai anu, pakai HP, online. Awak JCB. Asai lah. Awak ndak pandai mamain internet doh, Tuangku. Awak kali 3 SD lah balaki sakali. Lah buluih. Ah, ko kajadian kini negara kito dunsanak yang hadir. Ah, tu ko anak-anak, ah, kamanakan-kamanakan, kalau ditunjuakan dek buya awak, dek guru mangaji, yo bana mangaji lah kalian. Labiah sanang lo lai urang mangaji ko pado urang dunia tu lai. Pado urang manggaleh tu sanang awak ngaji ko lai. Yalah, tibo musajik duduak muko, muluik kan takasuo. Iyo, caramah dek taruah, iyo ko siko, iyo putiahnyo ko. Iyo. Ndak, dosa tataluih, payah lo ko panitia dosa. Awak samo awak, eh, kanyo ko. Dimuliakan. Ilmu wak dimuliakan Allah, bukan awak yang mulia ilmu. Tapi kalau awak berilmu, ah, bermulia lo awak. Lah, kambali ka persoalan tadi, Tuanku, yaitu nyo solat. Di sumbayang limo kali salam tu perintah Allah, ya, untuk siapa? Cubo tanyo, Bu. Sumbayang diperintahkan Tuhan ka awak, awak nan bauntuang apo Allah? Awak. Tapi kenapo banyak dunsanak kito nan maleh sambayang? Banyak bana maleh, tamasuak laki wak gai sabagian tu. Iyo bana kecek ungku nyo ungku. Wah, pulai wak di ungku nah lah tigo di ungku nah sumbayang calah dong. Pulai nan partamo lai lo tele di ungku. Main koa je pulo ungku. Koa je di karajo ne tu ungku. Zaman itu ko, zaman koa kato. Ampulai nan kini di ko main game online je pulo di ungku lai. Lah jam 2 nyo sinan jo tatani. Iyo, ndak takana awak ge dek di ungku yo HP tu je di awai nye. HP wak ndak di awai-awai di ungku doh. HP tu jadi kajo lah jam 2 tu je lalok mangango leh. Ah, jago jam 9 di ungku urang lah pai ka sawah, jawi urang lah kalua, ayam lah bakukuak, hanyo bakaruah di ungku tu. Awak nan payah mancik pitih di ungku, bandak silik punyo tubo mancik ka muncuang itu. Sumbayang indak apo tido bahampok yakin. Ah, beko tu lambek nasi bini talatak tu mahariak lo tu. Alah ka mode angko. Mantap, mano si Dan? Dek a, Uda. Dek a ka cakap, nampak kalau lita. La ilaha illallah. Awak dek takuik, ayolah. Diagiah no. Caliak-caliak timbalang ayam, diuwok timbalang ayam, ciek. Diagiah pakai nasi tu. Iyo, dak tu, rimbo tu, Abang. Nah, jadi iko akibat, akibat apo ko? Akibat tidak disiplin dengan solat. Kalau nyo solat, ambo yakin ini, Bu, kalau nyo solat, hidupnyo akan teratur. Bangun paginyo teratur, tidurnyo malam teratur, baganti tangah hari teratur. Insya Allah, orang yang solat, alhamdulillah, positif, hidupnyo akan terarah dan teratur, bisnisnya akan lancar. Kenapa? Elok hubungannyo dengan la ilaha. Nyo kalau taputuih ibu-ibu, bapak, hubungan jo Tuhan putuih lo awak jo dunia. Cak awak, lah do ungku tu doh, tu si anu baa tu, do banyak-banyak pitinyo, pitih banyak tapi indak berkah. Iduik e payah. Kecewa urang iduik sanang tu urang nan kayo, ndak. Urang nan sanang iduik tu urang nan terjalin hubungannyo jo Tuhan. Sanang iduik tu. Sahinggo apo yang terjadi, Tuanku? Nyo bersyukur. Nyo bersyukur kapado Allah. Walaupun pagi makan sore tiada, ado lagu dulu monde. Ni takana ado lagu le. Pagi makan, iya, sore tiada, takkan luntur. Apo nan ndak luntur tu ni? Baju. Cintaku padamu. Itu melambangkan kebahagiaan, Ibu. Walaupun dimiskinkan Allah, walaupun pagi makan sore tiada, walaupun, oh, baju kering di badan, tapi tetap kaum muslimin, tetap ibu-ibu nyo bahagia. Kenapa bahagia? Rahasionyo bersyukur. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi la syadid," kata Allah. Jikok kamu bersyukur, pandai mensyukuri nikmat Allah, kecek Allah den tambah. Ibu-ibu, kalau pandai bersyukur, ditambah dek Allah. Dan jikok kamu kafir, wala in kafartum, jikok kamu ndak bersyukur, kamu ingkar kapado nikmat Allah, inna azabi lasadid, sungguahnyo azabku sangat padiah. Colah sabanyak ko awak nan tibo, ado ndak nan ingin masuak narako? Amak-amak kalian baa ko masuak narako, sadiah bana? Aniayo je. Ado ndak awak nan ciinan masuak narako? Cako Nabi Idris, Nabi Idris nyo musuah masuak narako. Tuhan, eh, malaikat, a kaba? Narako nah. Bantuak narako tu. Suak narako. Baru mancaliak je, baru takulipeh jangek sadolah. Itu siko sanggih urang tu. Ha, mancaliak jangek takulipeh, ha, ndak amuah caro kaik. Ha, mantuai jangek abih dari api narako, ha. Ha, ka sarugo lah rancak lai je. Ah, tibo di sarugo, Bapak Ibu, sampai kini we ndak amuah kalua lai dah. Tu lo kalabiahan Nabi Idris. Awak manga ka narako engko? Ka tembok di anu, di ma urang buek tembok di ateh, di Singotan dah. Sioten. Sioten urang buek tembok, apo ilah manyuruak ingkin gak satangah minik je ko yo. Masuak, cubo masuak kapalo wak dulu, baso eh. Lai anguih rambuik wak deh nah. Ha, tu beko masuak lo kaki wak sabalah. Ndak talok rongko, masuak narako. Ha, kamanyo? Masuak sarugo nek eh. Ambo yakin, Bapak Ibu, satanah tumbuah di dunsanak ambo ko, nan ndak masuak sarugo ni sabalah ini. Kana narako dah, Pak. Tapi kadang-kadang impossible, berlawanan. Awak nan ndak masuak sarugo, tapi karajo awak karajo nan masuak narako. Itu masalahnyo. Kalau urang nan masuak sarugo tu, baa tu ngko karajo eh? "La in syakartum," nyo basyukur di ateh nikmat Allah, nyo pagunokan Allah, nikmat di jalan Allah, fi sabilillah, ado rezeki untuak jalan Allah, ada kekuasaan, kekuatan untuak agama Allah. Di sini baru cocok. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina azabannar. Cocok di diri ambo, Bapak Ibu, karano waktu yang memisahkan kita, talantuangkan naiak, tasingguang ka turun, minta maaf zahir dan batin. Sebelum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo ni bakamaafan awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.